Michael ydw i a dwi'n byw gyda fy nghariad Gemma yn Llandudno. Dyn ni wedi bod gyda'n gilydd ers bron i 15 mlynedd. Oedd 10 mlynedd yn ôl, fe wnaethon ni geisio dechrau teulu, ond nid oedd modd i ni gael plant yn hunan. Wedi hynny, fe wnaethon ni ddechrau ystyried y dewisiadau eraill. Bu ni drafod y dewisiadau oedd gennym ac ystyried beth fyddai orau i ni. Fe wnaethon ni ymchwilio popeth am fabwysiadu a Maethu, ac ar ôl pwyso a mesur ein dewisiadau, gwnaed y penderfyniad mae Maethu oedd y peth iawn i ni. Fe wnaethon ni ddewis Maethu drwy dîm Maethu Awdurdodau Lleol Conwy. Mae cymuned yn beth mawr yng Nghonwy, felly roedd yn bwysig i ni ein bod yn parhau i gefnogi ein cymuned a helpu'r teuluoedd sy'n byw o'n cwmpas. Y tîm Maethu ein Awdurdod Lleol wedi'n cefnogi bob cam o'r daith. Maent wedi'n hannog, ein cefnogi a'n hyfforddi. Oedd 3 blynedd yn ôl, bu ni ddechrau gofalu am 2 chwaer, Anna ac Eris, oedd yn 5 a 7 ar y pryd. Bydd ei mam yn wynebu cyfnod anodd iawn. Ni fu'r merched yn destun unrhyw drais dim byd felly, ond nid oeddent yn derbyn y gofal a'r sylw roeddent ei angen. Wrth cychwyn cyntaf, roedd yn hawdd gweld pa mor bwysig oedd cadw Anna ac Eris gyda'i gilydd. Roedd cysylltiad gwych rhyngddynt. Rydym hefyd yn ei cynorthwyo i dreulio amser gyda'i mam, ac rydym wedi sicrhau bod croeso iddi yn ein bywydau ni gyd. Mae Anna yn cael trafferth o bryd i'w gilydd a gall yr ysgol fod yn le anodd iddi setlo. Mae'n rhaid i ni gofio sut beth oedd ei bywyd cyn hyn, a faint o gynnydd a wnaed ganddi a pharhau i'w hannog. Mae'n anhygoel faint o effaith mae ychydig o eiriau caredig yn ei gael. Y peth mwyaf yr ydym wedi rhoi i'r plant yw ymdeimlad o berthyn. Rydym wedi rhoi cariad a gofal cyson iddynt nad ydynt wedi gael o'r blaen. Gyda phob un, mae modd gweld ein bod yn ei helpu i gyflawni cynnydd, ac obeithio ei bod yn gweld y gallent cael dyfodol disglair.